Yatu, Gretchen, Melon, Vancouver. Johnston Baptist. Johnson, next three. Runner on first. Flyer, Rem. Safe. Safe. First, second. Next batter, Romeo. 0-1. One home run ke pa ingacn. Ground ball. Runner on second. Out. One in. Next batter. Jondo. Jondo next. 11. Jondo.